Ntawm no yuav tua rau peb ua su, mus saib seb. Qaib ntau kawg nawb. Tus tim no kuj hluas nkauj, tus no kuj yog ntau kawg. Heev na. Txheej twg tau txuj no na. Txheej twg keej dua. Mus tsis tau na. Yuav tau tus pem no thiab. Tau, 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 yuav tau. Tsis tau. Txuj hwj chim li tsis tau. Yeej tsis yooj yim noj kiag na cov phooj ywg. Tau tsis tau kiag os. Thaum tam sim no ua tau tsev, cov phooj ywg nws yuav ua si coob kawg na. Tsis muaj neeg tog tau. Tus tim no nws pheej khav tias nws tog tau tiam sis nws tog tsis tau na. Saib nws yuav poob los yuav tau tau, nws tsis tau os. Khav diam os. Kom zem tiag tiag na cov phooj ywg. Tsis muaj ib zaug twg yuav kom zem tshaj npaum no, zaug no. Nws yuav kom kuv khiav tsam hnub qaij tawg no na, saib nws yuav tau keej npaum cas. Yuav tau tiag tiam sis tsis tau, yuav tau, yuav tau. Yuav tau, yuav tau, yuav, tsis tau. Ib tug tau keej cuaj tug. Ub yog. Kuv mus tau seb zoo cas. Ob tug yuav tau. Yuav tsum khiav deb me ntsis tsam ib txhis tus no ho raug neeb thiab na. Cuaj tus maiv, ob lub maiv dham. Ua koj me nyuam tsis keej. Nws tau tiag tiag na. Tau tab diam tsis tau muaj twg tau tuaj txog tim no. Yuav tau tiag, yuav tau tiag. Tsis tau, tsis tau. Yuav tau, yuav tau tiam sis tsis tau thiab. Yuav tau, siv zog tiag. Yuav tsum khiav deb deb chim os. Yuav tau, yuav tau, yuav tau. Tau tus ntag. Heev tiag tiag. Ob tug yuav tau tsis tau, yuav tau. Kom tsev tag yuav noj mov. Kuj mus ua thiab. Dej muaj, npias kuj muaj. Cov sau dej, cov qab npias. Cov no yog npias, npias Saiv Guas. Ncib. Tsis kuj tau rab sau. Kawg nkaus. Lub tuam zaj no ne. Ib nrab, ib nrab. Puab pas yig. Yuav pas yig. Rov suav tua. Peb. Nyab. Bắt đầu. Swb rov fas tod qw. Koj nqa.